Va a dar comienzo el partido correspondiente a la sexta jornada. Landázuri.